Selâm aleyküm! Bugün Qırım işğaliniñ 1082-nci künüdir. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Safiye Ablâyeva, selâmlayım. Bugün programmamızda. Noman Çelebicihan adına batalyonı silânen zapt etilgen. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ bir yıllığına dua teşkil etildi. Ayşe Seytmuratova 80 yaşını toldurdı. Hayırlı yaşlar olsun! Alla sizge savlıq bersin, sabır bersin! Çonğarda yerleşken Noman Çelebicihan adına qırımtatar batalyonınıñ merkezi tünevin aqşam silâ qullanılaraq zapt etilgen. Matbuat vastaları bergen malümatqa köre, qoranı BTR yıqıp, silâlı insanlar çadırğa sürip kirgen ekenler. O zaman çadırda insanlar bulunsa da, kimse zararlanmağan. Er kesni küçnen yerge serip, silâlı askerler pıştavdan avağa bir qaç kere ateş açqanlar. Belli olğanı kibi, operatsiyanı teşkil etilmesine 57-nci brigada 34-nci batalyonınıñ mayorı Sergey Şpanko reberlik etti. Bu adise Çonğar administrativ keçiti yanında yüz berdi. Aslında daa bu meseleni Ukrain devlet sıñır hızmeti izaatlap olamay. Men bilem ki, anda Milliy politsiya ve Ukrain havfsızlıq hızmeti, yani SBU hadimleri çalışqan edi. Pivden, Pivden operativ komandalıq bu malümatnı red etti. Resmiy Facebook saifesinde yerleştirilgen beyanatqa köre, silâlı asker teşkilâtınıñ vekilleri ukrain arbiyleriniñ cenkâver mevamlarına kelip, provokatsiyalar etmege tırışqan ekenler. Vaziyetine ve batalyonnıñ hususiyetine köre, bu teşkilât tutulğan, silâsızlandırılğan ve statuslarına köre böyle vaziyetine ne yapmaq kerek areketler yapıldı. Şimdi uquqiy çareler ve alınğan silânen bağlı ifade alına. Ukraina Silâlı quvetleri cemaat birleşmesine apansızdan ücüm etkeni tek feyk haber edi. Nevbetteki Zaman yayınlarımızda bu aqta daa tafsilâtlıca ögrene bilesiñiz. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ bir yıllığına bağışlanğan Qırımda dua ötkerildi. Koreiz köyünde yüz bergen tedbirge apiste bulunğan Emir-Usein Kukunıñ evinde dört mabüsniñ soyları, dostları, milliy areket erbapları toplaştı. Duağa Qızıltaş köyünde apis etilgen Arsen Cepparov ve Refat Alimovnıñ anaları da qoşulğan. Qırımtatar milliy areket veteranı, tarihçı ve jurnalist Ayşe Seytmuratova 80 yaşını toldurdı. Fevralniñ on birinde Aqmescitte Milliy Meclis azaları, milliy areket veteranları, faalciler ve cemaat erbapları yubileyge toplaştı. Ayşe Seytmuratova qırımtatar milliy areketinde iştirak etip, eki kere apiske alınıp, eki kere mahküm etilgen yekâne qadındır. İlk sefer apiske alınğanda o 29 yaşında olğan. Ayşe hanumnı milletlerara zıddiyet qozğatmasına ketirecek iftira vesiqalarınıñ azırlanuvı, çoqlaştıruvı ve dağıtuvında qabaatlap, yedi ayğa KGB-niñ Lefortovo apishanesine qapatalar. Üç yıldan soñ Ayşe Seytmuratova sovet devlet qurumına iftira atqan vesiqalarnı azırlağanında qabaatlap, kene apiske alına. Bu sebepten Ayşe hanum üç yıllıq lagerlerde qalacaq ceza berile. Mında bir dane boysunğan adam yoqtırdır. Bunıñ içün Ayşe tata, Ayşe hanum, hayırlı yaşlar olsun, Alla sizge savlıq bersin, sabır bersin, daa çoq yıl beraber özümizniñ halqımıznen beraber oluñ ve men eminim, daa çoq fayda ketirecesiz. Siz bu halqqa kereksiz ve onıñ içün sizge em savlıq, em sabır daa çoq kerek olacaq. Bizim halqımız ölmedi, ölmeycek ve daa çoq vaqıt, biñler yıllarman, asırlar boyunca öz. milletniñ sesini duyduracaqlar. Fevralniñ 26-sında Kiyevde Qırım ile birdemlik yürüşi ötkerilecek. Bu merasimni Milliy Meclis ve bir sıra cemaat ve gençler teşkilâtları teşkil etecek. Yani Qırım işğaline qarşı çıquv kününe qırımtatarlarınen beraberlikte ukrain halqı bu yürüşte iştirak etilmesi beklenile. Birdemlik merasiminiñ iştirakçileri yürüşni saat on dörtte başlatacaqlar. Türkiye arbiyleri Suriyedeki Al-Bab şeeriniñ merkezini tutıp aldılar. Türkiye prezidenti Recep Erdogannıñ bildirgenine köre, yaqın kelecekte şeer isyancılardan tolusınen azat etilecek. Al-Bab şeeri Türkiye sıñırından 30 kilometr uzaqlıqta yerleşe. Bu şeerni Rusiye yardımı ile Suriye ordusı da ücüm etmekte. Şimdi bundan sonraki süreçte doğuya yönelip Münbiç ve Rakka olayı vardır. Hedef nedir? Hedef burada 4-5 bin kilometre karelik bir terörden arındırılmış güvenli bölgedir. Tilde, fikirde, işte birlik. Bu şiarnı bütün türk dünyası qullana. Bu şiarnıñ saibi olğan İsmail Gasprinskiyniñ Türkiyede tanıylarmı? Bu sualniñ cevabını Türkiyedeki mühbirimiz Emine Halil bilmege areket etti. Şimdi biz İstanbulnıñ merkezlerinden birinde yerleşken Gaspıralı adlı soqağında bulunamız ve bu yerde yaşağan, çalışqan ve bu soqaqtan keçken insanlardan Gaspıralınıñ kim olğanını bilip-bilmegenlerini soraycamız. Gaspıralı kim olduğunu bilmiyoruz. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz efendim? Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Yani duymuştum ama şu an hatırlamıyorum. Muhakkak biliyorumdur. Daha hatırlamıyorum şu anda. Genelde geçerim Bu günde 2-3 sokağın sefer. ismi ne biliyor musunuz? Gaspirali İsmail olması lazım. Evet. Gaspıralı'nıñ kim olduğunu biliyor musunuz? Yok. Bilmiyorum. Hiç duymadınız. Duymadım. Soqaqtan keçip ketken insanlar Gaspıralı'nıñ kim olğanını bilmeyler. Gaspıralı soqağında tükânlar ve kafeler buluna. Bu yerde çalışqan ve kafelerge kelgen insanlar biledir dep tüşündik. Tabii canım biliyorum yıllardır buradayım. Kim olduğunu biliyor musunuz Gaspıralı'nıñ? Yok onu bilmiyorum. Burada bu soqaqta sıq oluyor musunuz, Evet, çalışıyorsunuz? evet. Soqağın adını bilesiñizmi? Gaspırali, Gaspırali sokak. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Tarihten ben hiç bilmem. 40 yıl bu sokaktayım. Daha yeni duyuyorum Yani. ismini. Bu soqaq yarım asırdan ziyade Gaspıralı adını taşıy. Amma körgenimiz kibi, bu yerde yaşağan ve çalışqan insanlar bile İsmail Gaspıralınıñ kim olğanını bilmeyler. İstanbulnıñ Qırımtatar derneginde olıp keçken İsmail bey Gaspıralı konferentsiyasınıñ alıp barıcısı Atilla Yayımnıñ fikrine köre, evelden Türkiyede Gaspıralı aqqında çoq bilgi yoq edi, amma soñki vaqıtlarda vaziyet biraz deñişti. İsmail Bek Gaspıralı ile ilgili daha önceleri fazla bir şey yoktu. Ama bu okullarda değil ama bilhassa fikir hayatında şu anda İsmail Gaspıralı Bey ile ilgili birçok yerde sempozyumlarda yapılıyor, toplantılarda yapılıyor, konuşmalarda yapılıyor. Dolayısıyla okullara girmemiş olan bizim umumi Türk tarihimizde yoktur, bizim umumi bir e, dilimiz de yok. Atilla Yayım edebiyatşınas ve türkologiya mütehassısı olaraq, qırımtatar halqına tilimizniñ coyulmayıp tekrar küçlenmesi içün bildirmege istegen fikir ve tavsiyesi bar. İsmail Bek Gaspıralı bir öğretmendir. Gazeteciymiş, yazarmış, bilmem neymiş her şey bir yana bir öğretmendir. Yani bir muallimdir. Dolayısıyla mükemmel bu milletin kültürünü, dilini, tarihini, dinini bilen bir muallim yetiştirmeniz lazım. Onun ötesinde hiçbir şey değil. Atilla ocanıñ aytqanı kibi, Türkiyede Gaspıralınıñ kim olğanını meraq etken insanlar çoq olmasa da, barlar. Soqaq soruştırmamızda öyle insanlarğa da rastkeldik. Sokağın ismi Gaspıralı. Gaspıralı. Gaspıralınıñ kim olduğunu biliyor musunuz? Daha önce okumuşum da şimdi hatırlamıyorum. Siz biliyor musunuz efendim? Ben az çok biliyorum Türkçe konusunda, e, Türk edebiyatı konusu uzman bir kişi olduğunu biliyorum yani. Tabii ki biliyoruz. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, atalarımız Bilmiyorum. İlk defa ben de navigasyondan gördüm. Merak ettim ama e, açıkçası bakmadım. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.